tîm ar y gwaelod yn erbyn y tîm 1 uwch I pennau nhw. Kai Edwards. A da ni'n unwyr chwaraewyr profiadol Mark fe oedodd Aaron Jones ac oedd Davies I fod yn deg mor effro a mae Aaron Jones yn anadlu yn drwm iawn. Mae Steph yn deall yma hyn. Ar gau fel hyn, ti'n just dilyn bob dim, mae fynd I bawnsio. Cyffyrddiad da, ond oedi gormod. Ni araf gan y golwr, creu problem iddo fo hyn Aaron Jones yn y gol. Wel, Baines di codi, a Baines yn ei chodi hi. Mae'r peniad, ys wthiad. Oedd o'n beniad cywir da yn doedd, ond y ddarnwr di gweld y gwthiad. Nath Alex Jones yn dda, fanna fo I fi'n o'r byra o'r toreth oedd I symud fyny i'r cwrt. Felinio yn rhedeg fel dyn gwyllt as y postyn pella na. Nath y golwr ddod oedd yn bell ohoni. Ergyd ddad fas y bar. Ac Jones gafodd afel arni. Di droed de tro yma. Mae'n jyst cael ei allan o'i draed. Symud ti fod droi chwydd, cymaint ar ei droed de. Mae'n positif I weld bod o yn ei feddwl o I fynd am y gol. A mae Baines wedi cael cyfle arall I rhoi fi mewn. Arbediad da! Ac Nash gafodd y peniad a mae o'n gawr I anelu ato fo o'r ciciau gosod. Conor Roberts yn y gol ar fenthyg o'r Saints newydd yn dangos I allu y manna am arbediad. A mae gan Hewitt. Hewitt allan yr Owen. Y bachgen o Lanefydd yn Sir Ddinbych sydd wedi setlo'n dda i'r safon yma syth mewn i'r wal a elwyr yn Nash. Mae'r Berry Lwybr Cadwaladr pwy fydd gyntaf Felinio neu Cadwaladr di fynd! Ar ferchog. Gol unigol wych. Mae di curo amddiffynwr profiadol, ond yn llawer iawn pwysicach. Mae di rhoi y tîm ar y gwaelod, ar y blaen, o gol I ddim. Rwan ta, ambel di honna. Rwan, Cadwaladr yn easy, yn hawdd yn mynd I giro ras efo Felinio. Mae'n cadw I ben, prif sgorio'r tymor dwytha, unrhyw gymaint o lwc tymor yma, mae'n tair o golia. Cadw I ben, disgwyl Conor Roberts ddod allan, a tu allan I droed de, yn just llithro I gornel. Ac am amser da I chael I. Bradley oedd yn lledu honna. Dyma'r bygythiad ynde. Jones. Di am fydd y holl ffordd I hi na di mae'n I gadael I. Yr ergyd gan Baines. Mae Alex Jones yn ei chanol I eto. Mae wedi bod trwy Brown a'r bas. Just efo'r pwysa perffaith I osod y bel I Baines. Dim oed I rediad. Just I basio I fod tu mewn I droed i'r gornel bella. Syniad campus ond methu cynhyrchu hi a gael I yn y gornel. Nash gafodd y peniad. Hughes. Nawr tyma'n disgyn. Mae'r dyfarnwr yn cynorthwyol yn codi liman. Mae'r dyfarnwr di edrych tuag at I gynorthwyedd ac mae'n gic o'r smotyn. A pwy sy'n I hildio'i? Rickett Drian. Tasach chi isio un dyn I fod ar fath gyfrifoldeb, wel Rob Hughes di hwnna. A gweithiau mae un gic syml, heb ffws, heb steil, yn ddigon. A fyddech chi'n meddwl nawr bod y Flint di cael I buddigoliaeth. Gyfle I Rob Hughes falle I roi halen ar y brew. A mae'r ddwy wedi troi yn dair. Mae Rob Hughes wedi gwneud gwahaniaeth mawr ers camu'r maes fel eilydd ac mae hynny yn mynd I ychwanegu at boendod Aberystwyth. Ti'n iawn, mae nhw wedi blino rwan. Ac edrycha just donia y dyn yma. Mae yn clymu Felinio I fyny unwaith, dwywaith, tair gwaith, pa ffordd mae am fynd. Edrycha Felinio, unwaith mae Felinio'n troi gefn ni, wedyn mae di chwalu arno fo. All the credit goes to the players, really. You know, they've had to take a lot of information on in the last 10 days. Probably deserve more on Tuesday night. It was important the confidence wasn't affected by that. And everything I've asked of them, they've given abundance. So
Abra had a 20-minute spell second half at the start of the second half. We weathered that storm and then we showed all the bits of quality really to kill the game off at the end. Dyna dim digon da I fi, dyna dim digon da i'r clwb. Fydda ddim cuddiad I ffwrdd. Da ni wedi digonodd o bel yn y bocs eto heno. Rwy'n un beth sy'n digwydd bob wsos. Blaw yn y diwedd, fe rhaid I fi edrych arno, mae'r board o directors yn y clwb, basically, fe rhaid nhw'n gwneud penderfyniad o lle mae'r clwb yn mynd I fynd. Iawn, beth ti fel hynny I buddsoddi a dod â chwaraewyr newydd I fewn, oherwydd ti angen pobl ffres I fewn, gwynebau ffres, I ysbrydoli allan garfan hefyd? Yndi, fel oedden ni'n mynd I chwarae Cynarfon, dwi'n chwilio amdan leaders, dwi'n gweld dim un. Dydw I ddim. Yn y diwedd, gyda ni un y ddau sydd efo cymeriad yn y tîm. Blaw un y ddau, dim yn dan o naw arall. Gyda'n ffodus, da ni just dim digon da. I think it's just massively that we got the points today. It was about characters, it was about fight. I mean, I honestly believe that we've been on top in most games this year, and it's been slight margins, but today it worked in our favour. The pitch, the conditions, it was tough, but we all dug in and showed today with the 3 points.